Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya di channel Merpati Doro. Terima kasih yang sudah klik video ini, dan jangan lupa klik juga subscribe-nya dan pencet tombol loncengnya biar tidak ketinggalan video saya selanjutnya. Nah, pada video kali ini saya mau sedikit berbagi tips atau cara mengobati burung merpati yang terkena pilek, batuk, dan ngorok. Nah, untuk mengobatinya saya menggunakan ini, ada bawang merah, jahe, dan daun serai. Nah, untuk caranya langsung saja saya praktekkan. Nah, untuk caranya ini daun serainya ditumbuk dulu, terus dimasukkan, jahenya juga ditumbuk, lalu kasih air putih 1 gelas, masak sampai mendidih. Setelah mendidih nanti didiamkan sampai dingin, lalu baru oloskan ke merpatinya. Nah, ini adalah rebusan dari daun serai dan jahe. Jadi rebus sampai warnanya menjadi kuning dan tunggu sampai dingin. Nah, untuk caranya yang pertama, untuk bawang merahnya itu potong bagian atasnya, lalu diperas sampai keluar airnya, lalu oleskan ke hidungnya untuk pengobatan dari luar. Nah, untuk pemberian rebusan daun serai dan jahe itu cukup dispetkan saja menggunakan suntikan. Untuk pemberiannya secukupnya. Dan untuk pemberiannya itu diberikan 1 hari itu 2 kali, jadi pagi dan sore selama 2 atau 3 hari. Biasanya 2-3 hari itu burung sudah sembuh total ya. Ini sudah saya praktekkan, dan biasanya kalau burung merpati saya terkena pilek atau ngorok, saya pakai racikan jamu ini. Nah, terima kasih yang sudah menonton video ini. Semoga video ini bermanfaat buat teman-teman semua. Selamat mencoba, salam satu hobi.